Tini November 14 salmari, swkangbaria saklaijak rwksawi Bubagrani dagimung bai Tripura hasteni joto RD block-o no haino Tipra Mothani bwkhaktwi kaitham samungno twi deputation memorandum rwjagwi tongo. Obo hai kheno 60 constituency ni bising khopjak 10 ta RD block-o bo haino tini Tipra Mothani bwkhaktwi deputation rwmani bisingtwi memorandum yapharjakha kaitham samungno twi. O kaitham samungrok wngkha Tiprasa Accord, dati phat phat implement khlaidi, VC election lerwi tongjak datino khlaidi, tei 125th Amendment Bill Parliament o pass khlaidi. O kaitham samungno twi Tripura hasteni joto RD block-o no haino deputation tei lahar himbotok ni bisingtwi khlaijakha memorandum submit. Obo hai kheno 60 constituency ni bising khopjak 10 ta RD block-o bo haino tini deputation rwjakha. A deputation rwthani bo manjakha MLA Philip Kumar Reang, manjakha 10 ta block president Dobajoy Reang, manjakha North Zonal Chairman Miss Dipali Reang, manjakha 10 ta Sub Zonal Chairman Ranjit Reang akosong. Phai bai di, phai bai di, phai bai di. Tini block deputation o joto phai bai di. Phai bai di, phai bai di. 125 Amendment Bill pass ma khenai. Ma khenai, ma khenai. 125 Amendment Bill pass ma khenai. Ma khenai, ma khenai. VC election daidi doya ma khenai. Ma khenai, ma khenai. VC election daidi doya ma khenai. Ma khenai, ma khenai. Tripartite Accord sign ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Tripartite Accord sign ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Tini rok phaimon bo. Nang sinai twi o Bubagra bai ringmani keha chini central government no chini demand, abo demand khe chini Tiprasa Accord no daiti daiti implement khe ma, aboni loge o chini 125th Amendment Bill, abo to Rajya Sabha o cha tongo, abono bo winter session no Rajya Sabha o pass khe wngthok. Khe aboni loge je VC election, chwng sio VC election tini 10 bosor katwi twi wngha VC election tini abono immediately as per High Court order o abo VC election khenama wngthok. Hwnkhe tini chwng ro o Kanchanpur o chini Kanchanpur block committee bai twi thaiye tini chwng mass deputation rinai BDO no. Akhe chwng abo chithi chwng governor no chwng address kheha. BDO ni yakdio no chwng abo governor no chwng address khenai. Khe tini o bo joto panda o phaimai sing phaima joto no khakchang ya phaio. Tini bono chwng kahama khe peacefully khe chini je gonotantrik odhikar abono chwng peacefully khe rally khe chwng chini matam thukni hiye khakchang ya phaio. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuropsychiatrist akosong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.